Mikil þáttaka var í gullleikinu 2016. Voru 200 hugmyndir sem voru skráðar í gullleiki til að byrja með og svo skiluðu 80 inn viðskiptaáætlun. Og í kvöld voru 10 teymir sem að tóku þátt. Hvernig voru þau valin? Það var rýnihópur, skipaður sérfræðingum, stjórnendum og reyndum frumkvöðlum og fjárfestum sem fóru yfir þessar 80 viðskiptaáætlanir og valdi topp 10. Og það að mörgu að huga þegar tekið þátt í keppni að borða við gullleikið og dómnefnd gerir mikla kröfur þegar liðin eru valin. Þetta náttúrulega viðskiptaáætlana keppni, þannig að þeir skoðu þessa sérstöku þætti sem þarf að skoða í viðskiptaáætlunum. Það þarf að koma inn á markaðinn, það þarf að koma inn á tekjumódelið, fjármálin að sjálfsögðu, hugmyndina, hvaða vandamálin að leysa eða hvaða þörfum hún að mæta. Þannig að það voru, allir hlutir skoðaðir sem eru vanalega í góðum viðskiptaáætlunum. Já, við höfum þróað lausnir þar sem við notum blóðflögur sem á að henda í blóðbankanum og búum til vöru sem hægt að nota til þess að rækta upp stofnfrumur án þess að nota dýraafurðir. Að koma inn í þennan heim sem vísindamaður getur verið erfitt af því að maður er svo vanur tungumáli fyrir vísindamenn og það að geta sagt á einfaldan hátt. Það það sem ég tek með mér, að hafa æft mig í því að standa fyrir framan hóp fólk sem hefur enga þekkingu á þessu sviði en skilur samt hvað ég er að gera. Það það helsta sem ég mun taka með mér áfram. Einhvern veginn erum við búin að vera í íþróttaveðmálum sjálfur og hugbúnaðargeiranum sömuleiðis og lögðum saman 2 og 2 einhvern veginn og ákveðum að einfalda ferlið sem að sérfræðingarnir okkar þegar var fara í gegnum til að vinna sína vinnu. Og síðan í júlí fyrra fór appið í loftið Ég veit nú ekki nákvæmlega dagsetningu hvenær við byrjuðum svo sem að forrita en það búið að vera svolítið lengi í gangi. Og hvað verður framhaldið núna? Framhaldið núna að þessi topp 10 teymi munu etja kappi næsta laugardag, 12. mars. Þar munu þau kynna hugmyndina sína fyrir dómnefnd gullleiksins og svo verður valinn sigurvegari gullleiksins 2016. Og hvar mun þetta fara fram? Þetta mun fara fram í Háskólanum í Reykjavík 12. mars næstkomandi.